Udah nggak tahan sama suara ngoroknya suami. Jangan pisah dulu. Mending suamimu kamu pasangin ini. Ini stiker mulut, isinya 30 biji. Cuman 20 ribuan. Link pembeliannya aku taruh di sini ya. Kamu bisa cek, kamu bisa dapat harga berapa. Dalamnya seperti gini ya stikernya. Jadi nanti di keranjang di kiri bawah itu ada pot yang dewasa sama anak-anak. Kalau anak-anak kan kadang yang suka ndowe, kalau tidur ndowe, mending pasangin ini. Tuh, untuk cara pasangnya tinggal gini aja. Hmm. Oke, buat kamu yang mau samaan, cek di kiri bawah untuk stiker mulut ya. Jangan bisa dulu. Mending cobain pakai ini dulu. Buruan, kamu cek aja.